Sari kaham, mogodam rwgwi tongo. KG 70 teka khukjak hwnkhe, khukjaya hwnkhe 60 teka. Thapao swrwksu. Dek bo tormani kotorma. Sarikni banta mui songna nai tongo. Thalik mikhun, aluk twini rwui, khamkha kisa rwui, hwnkhe to moso gotok chanai tini thaske pura arwi thaske chanai. Chaya balokha bahai khe gotok khamkha rok rwui. Ko tabuk khe khamkha rwnai, khamkha rwi tongkha. Bahai khe gotok songkha ang mar khe thokjago. Khamkha ulo kari twi twi o rwkha khe teibo thogo, puila o rwkha khe beleng nw tei khwi piro khamkha. Aboni bagwi ang khe kari twi twi o rwkha ta. Tabuk khe munkha, kari sinai tabuk hwnkhe swrapsa tongwi godoknai. Eko omo hwnkhe bada kopi rukna bagwi nai tongo. Tuphaimani bo balokha kisa omo chajakya wngwi tongkha hwnkhe mui songwi chakha hwnkhe aswk thokya hinwi chajakya wngwi tabuk hwnkhe rugwi chasinai hinwi naimani. Eko tabuk hwnkhe helepbaikha. Naidi eko kwlwi kwlwi simi naui helepkha. Omo hai khe rugwi chaui piyaj bai som simi rwui nai ruknai. Rukha hwnkhe ang khe thokjago obono kwtwi khainai. Songmani sai rukmani no thokgo. Omo hwnkhe to mui masing kwra. Naidi bwchwlwi gwnang godok chanai khugwi omono hwnkhe. Mui masing bwchwlwi khugwi godok chakhe mar khe thokjago ang. Eko yango hwnkhe mai boksajak kutukya kho tei swrapsa tongkhe kutukgano. Bahai wngkha naigwna boksai rwmani. Eko naisikdi bahai wngkha ani kopi rukjak. Norom khe munkha tei kisa tongkhe kari sinai. Eko mogodam rugwi rwmani tabuk hwnkhe tikhlaikha nai naigwna bahai norom no bwla kwrak dangno hinwi tongmani. Norom kheno muno kutung kutung chai naigwna bahai wngkha kisa. Thok bwle kwtwi kheno kutung kutung ba kwtwi khe thok ta. Thoka thoka. Ang tabuk pun bahan songna nai tongo, tabuk teisa haino hai horni bagwi. Naidi, bekereng bwswk kwrwi bahan mangno khopjakha. Pun bahan pono pun bahan to bekereng mang bisi khopjaya diba na, aboni bagwi tini hinkhe bekereng aswk kwrwi bahan no khopjakha kwbang. Songranai omono tabuk sunai, ko yang hwnkhe mosla mojiri tonkha. Ko omo khe sui ready khaikha, tabuk hwnkhe risinai, kolgranai, thaske pura kolnai, kolwi pura mosla rok phwnangwi ma rwbainai, mosla phwnangwi thaske kol bai khe pura kholobwi nai swrapsa tongkha nainai, kolgrai tongkho tabuk kolwi tongkho. Ko kol bai khe tabuk kholobwi rwgranai, swrapsa tongkha nainai, ko bwtwi si rwkha. Kutugwi tong, kutugwi thung bwtwi ran gra thung, bwtwi ranwi swrapsa tongkha nainai bahai wngkha. Ko naisikdi ani mui bwtwi rani pura swkang wngwi thangkha, thoya thothotok khe chainai khe saiman sinai bwswk thok. Naisik di sarigo piyaj rwgwi horo ang bwswk mar khe dunokjakha, yakung borok bo tongkha phuli chawi. Mar kheno dunokha, mar khe dunokha, aswk kheno mar wngkha.